alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Translate English to Rohingya. English to Rohingya language translate episode 20. Aijja 20 lombor, verb, noun, adjective in saiyum diriya. Tóile beci mehénnot zagói, channel subscribe gorí diba ar bell icon de asé all gorí diba, hár ekkán de asé video de asé onorar hañsé foóñsibo. Toi video onorar de asé Rohingya language ot banai de táke, onora uggúa uggúa word zati yad gorí rakíle de bout faida óit fare. 47 or mazé excuse verb, translate or mazé Rohingya basá di hosúri don, yani ze hono ekkán hosúri don. 48 or mazé allege verb, translate or mazé dahón buzái don. Tóile 49 or mazé curse verb, translate or mazé Rohingya basá di eçé borduwa don. 50 or mazé assassinate verb, translate or mazé kotol gorón, mani mari felon, kotol gorón. 51 or mazé relevant adjective, translate or mazé taalukot gorí, Rohingya basá di eçé saiyó. 52 or mazé irrelevant adjective, translate or mazé betaalukot nái, no gorí. 53 or mazé conduct, translate or mazé Rohingya basá gorí zon hono ekkán ham. 54 or mazé negotiation verb, translate or mazé Rohingya basá di mocuwara gorón. 55 or mazé levity noun, translate or mazé Rohingya basá buzóiya hono hotá. 56 or mazé propaganda noun, translate or mazé Rohingya basá di sóiyi noó de hotáre lamba gorón. 57 or mazé stretch noun, translate or mazé Rohingya basá di dhoóñr maincór dhula, yani dhoóñr maincór dhula táke de iniriya. Tóile 58 intruder noun, translate or mazé Rohingya basá di suri goróya, mani sur goróya ariya. 59 or mazé hallucinate verb, translate or mazé Rohingya basá di dore asu asu gorón. 60 or mazé sai resuscitate, translate or mazé Rohingya basá di behúñcottún húñcot anon. Manúic uggúa behúñc óiye de inor hotá ariya. 61 lead verb, translate or mazé solai nizon.